O, tangtang gani ng mga lumot, maong ayaw ni himuag viday sa imong lubot, kay mawas ka gyud na imong sampot. Ako di ay si Clef. Clef, hooray! For today's video, gisugo ko sa akong papa nga magpalit og electric car washing machine para iyang motor dili kalawangin. Nindot siya kay nakasulod sa toolbox. Dili ang machine magisudlan sa toolbox. Maong di gyud ni dali mga buaks. Of course, naiapil nga manual, dayon pa ka pinloves nga na IG. Duha niya ka battery og iyang charger, water pipe, adapter, filter screen, taas nga gun rod og iyang mga nozzles para makapili kag unsang klase nga pasirit imong gusto. Agaray! Naapoy sudlanan sa sabon para kusog kaayong bula ug para malupigan ang baba sa inyong silingan nga gabula. Sa pag-install, sundi lang ang manual kay dali raman masabtan, di na kinahanglan og mananabtan. Pagkahuman, ilunod na sa tubig ang filter screen. Itaod ang gusto nimo nga nozzles para malahi-lahi ang sirit. Buo ba o pinawaskag ang tubig? Then imo dayon ipusil-pusil. Kung ganahan o gusto ka ani, mas gusto ka nako nga mo check out sa Yellow Basket sa akong TikTok or dire sa akong tindahan Panuktok. Ay na diha pang hinuktok, order na. Human na!